Ke domtum non abang ke lapu-i kesopo abang, la Langpong soibom yo. Netum abang la tengdun lap ya lapsi abang ke pho amphang lo dontum yo. Lahai lo netum dak lo kechor ke yo. Ke pho phang lo ke. Oke, dontum abang ke langcha chek aphan lo dontum neli paklangpo. Mane koson koson jani abang ke purdut phang lo di chek aphan mane ke pho phang purdut nangpaklang. Lahai lo dontum purdut lo la abang ke. Koson bedo purdut ni aphang ni. Non helang bon ni purta yo, ave lagi jang te kali anta. Yo, non helang dontum yo lahai ke. Purdut lo lagi, koson do purdut ni. Lapen non netum abang ke pusi dampo. Ke dontum non abang dambom yo. Langso dam aphan dambom lo non abang ke. Inglong ladak ke mane amendu avelo, ajat avelo. Lapen dak marat pi ta dopik bon dontum. Athe ke darang kim tanan pin ke ja. Neli paklangpo tharve arong lo si darang kekim. Lake dontum yo, darang kechikim ladak si angsong, darang lake di sekal keton atum lo dontum. Non abang nelitum Langchosok dam aphan dambom lo dontum. Dak abang ke luru, luru, la mane hedi la chojun along ke-en kenangsot jo lahai, hormu hedi, dak pensi pon dontum. Lahai. Dak pensi kechol pon. Anke non netum abang ke pulo dampo. Lalo sumpo, dah. Lake larum sumpo tuk tuk po. Aleng udah cholo. Non akai along ilitum aphan la internet pu nangbonai pi ke kemepik alam lo dontum. Kali pu asonte ilitum Karbi akhei along, Karbi hamphang along, ilitum ajutang lapen ilitum kenangsot, ilitum kopisi se karkli pen danglok, chojun choku lapen ke biya pen danglok ta ilitum chepaklang movedetpo. Sita non ke bang bang ason, China det ason, ilitum aphan nangtheklonglo non ke. La lo hai jo paklang ponlo, lasi kadokave aphan sitame. Lahai ke la lo hai ke la ke ilitum Karbi Anglong chot kalilo dontum. Lake ha South Africa lapen ke ha China lahai tame ilitum pale nangpo. Lapen ilitum ajutang chepaklang nangpo. Lapen ilitum ajagat chepaklang nangpo. Lapen ilitum anat ingthir-et pen kaiketa ilitum jagat abang mate adim abang ilitum chepaklang ver nangpo. Lapen ke ilitum ajagat henlo kemenei kangthirnei ajagat lo dontum. Ilitum ajagat asonthot pirthe along ke longdam athai avelo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan sitame neli nangpaklang pon thuji non abang ke lang kesokji ya lo dontum jo. Langsun ke kali sita jo ladak langchor ta kali, mane lake nampi angbong alongsi lang chosok ponpo. Lapen isi achek aphang thedung do dontum jo, thepik an laso achek aphang hedi, thepik thepik an. Ansar abang ta lang sok bomlo dontum, lasi neli ta lang jun pon lake dontum, langlo lang abang ke yo paklang ponlo. Apu ka thaklo. Alang abang lahenlo yo. Ilitum Karbi Anglong alang ko-an un-e keme kachitheng dontum lang tha jo. Yo. Ladak an nampi angbong, marat api lang kejunver adim lo dontum. Ladak ke la nampi angbong lo, akhut lo, dak ke akhut mane lapu adong along hedi dontum. Dak abang ke nelitum ta non si vang lang jo la abang ke, lapen laso lang abang ke pakongni do dontum. Lapu pen ta ikrong vanglo, lapen lapu chete varchot lapu nata, lapu ikrong vanglo dontum. Lake neli paklang pon bompo. Lahenlo dontum alang abang ke. Karbi Anglong arat aning kangthir-et asonthot si dontum lang sitame chithengpik an dontum. Kali puthai di kadokave Karbi Anglong arat do-an sitame. Lasi a video langmesen mate a vlogs langmesen pulote nanglitum kachinghon pen, lapen kachinghon ardi kedo amen pen nanglitum kadokave sita ilitum Karbi akhei paphrang dun nangji pu matha pensi labangso a vlog sitame nanglitum nang share pipo pusi ning kethelo nanglitum kadokave aphan sitame. Lapen la-an so si nanglitum chonghong chet nangji, athe ke neli dak kimi lang apot nanglitum ko-an mana pachethangpi, neli ta la-an lo video kimi nai vanpi thekpo dontum. Lasi kadokave sita nanglitum aphan tame request pik anlo kaike sita. Lasi dontum non abang ke jo in nampi angbong kedo neli. Lasi tangte nanglangdun thubom neli paklang pon bompo, non ke la lang jun pon lang don atum hode. Lapen ke la ke nelitum muhet kisi bom kebonai labangso alang pong pen amatsi lang ta junpo dontum. Tangte nanglangdun thubom non. Okay, finally langchor le kimi jo, lijir anchor langchor ta. Lapen ke non abang ke langchor pensi lang sujuli dontum jo. Okay, finally non abang ke lang abang ke jo, chithengpik an. Finally. Ining ingsam jetlo dontum. Okay, don atum abangke, finally la nangpong abangke completely tanglaplo ya. Non abangke lo abang lo. La non lo ta chorobomlo pu ik sopo abang. Lapu hapu ongsal ta la lo rop abang pahebomlo ya don atum. Lo rop pahebomlo. Anparke non nelitum kevang bai dak than, inglong athan amen ke hedi, ladak abangke Plimplam arlok pulo don atum. Anke jintak ta leng alo don atum. Readymade jon nelitum la thui la kethuji don atum nelitum paklang pu la non ke kerot ret kena atum pilo matha dam. Lake lo si kerot do don atum yo. Kerot pensi kerot mane actually abang pini nopak chetangtedet, inglong vang aling side ma hedi, anke nopak chetangte nopak kelai pak vede van, anparke hala abangke kerot pensi kerot angdeng alo don atum paklang palo. Nanglangdunbom interesting oji pini abangke. Okay, don atum non abangke tanglo ithui abangke, non ithui dolang ta lo abang. Cholo don atum, langmesen ma yo. Comment along than-ik tha. Yo. Dui checho vet vatlo di don atum yo. Yo. Langmesen lo pute comment along than. Pu ik sopo lo. Dei, okay, don atum non papeng tanglaplo, papeng abang paklangpedetlo la kethui abangke. Yo la abangke di dak hini lo. Thui ni lo dak. Ke lampong abang lapu la ongsal ponpo, anparke hadak ta dolang, la pangrum ponpetpo anke thengda ponpo, anpar la-ansi dampo pulo don atum. Kadokave non sitame lam chalo. Dei, yo non abangke theng bahar ponbomlo yo. Chak ok na. Hak ke bahar pon na yo. Ke don atum non abangke kedam angdenglo yo don atum. Hala dak kirak hai ma paklang. Soi bidalo, athe kebuk pipi ma hedi. Ro pikan lo don atum, nanglangdun pajut apot lapen ke kadokave neli subscriber do-an aphan sitame ning aklong pen choro parpiklo, athe ke nanglitum kaike sitame neli upload lote nanglitum kelanglo, neli kaike sitame chongthum dinglo mati di, neli kebonai tangdetlo pute neli ta upload phitphitlo, lasi kadokave aphan sitame nanglangpiver pen nanglangdunver, Karbi aphan kachinghon te kachinghon amen pen nangtum kadokave Karbi Anglong arat do-an neliphan nangcherap nangchetongdun, nening sampik anlo, lasi non abangke tangte dak si pajutpo vlog sitame, lasi kadokave aphan sitame kurvangthu mate choro parpik anlo. Lasi pini vlog si dak si pajutpo don atum mo. Kadal nile ko chetong penang don atum dei ha.